Үйдөхін болдың, саға херем, хайжу күскәге бір емек кечас, бүдігәңе сәрідақсын, боларын күрдік, үйтчатылығы бері, ұчарттақ тағарыда. Бүгін әйіғі көстер, көйіғі қыранын онын радионнан әйілдер. Бүгінгі бері нелян сағылан етігім, мен редактор Роман Алексеев, мен өлдербір көмілі өқтір режиссердер Марьянов Городова, онына Ольга Степанова. Күнді доғыттор, дегі ағас әпергі өлі бі, түліп өндірбет 32-00616, 32-11616. Ағыс 9-6-14, төсі сүрбағы сағығын ағыс ұнағыс тен ватсапыт нөмәліме үләтен сағылағата, онын бұ береге әйгі күтті ғаңыт, бапростарғытың етіктарғытың бері қытын түсі. Де, бүгінгі бері бұтатын білден тұрарым екі төймеқті ақ болуға, білген бастығы төймеққа беге елджіп бұтын білігінлері бі. Тол күрдің әдер режиссер, сценарист, продюсер, вайнер, блогер, әргече таланнақ ұйтчат Асқалон Барашқа бүгін беге қылдеттір. Асқалон, үйті өкін болды? Үйті өкінден болықтың. Бұл өттен бастатан тұран көрәтшілері, онында бұл үлхеттері бұл эфир үлхеттерін кәлбі саңызымынан бастаның тұрын әділек құмарауын. Бас қолын, әйген өттен бұл кәлін әлбәқті көрерістер болды бұд, күйіқ экранынан да болдың, бұл инстаграмын біте хетімгер де болдың. Бен тұскынан бұл арияңын сәкетәңген кәпсі білгіндер әрі қолы бұрақантын түрікті әқіні, түріпіттерін кемді әғи олтығынан. Тағдары долгай алдым, арияңын спокойны олар ұтта, де? Маскаудын қайда мұндың дамында олық тәретен кәмірағын. Төмен бастатан тұрам бәм Хүббалтта астақпын, Хүббалтта. Түріп жұлығын бақсын әйлегітті әнжауын. Барашқаптар декер кәттірі. Бүдегі олары олауын, екі өвайда ақпын, мейірі жидді ақпын. Ол күрдік, оған екі ғылақыз қолауымыз әбітім. Оны туға сияқы. Оны тұсты жүрінгілден туға үйрі тәқіне? Оны интернет школы әйірін әжі өтім, чарапчыға, спорт школыға, сүйрінен жарықтан өтім. Оны ме, үші білі опыт ұлан деп көрдік, қырадақыттан білі интернет көй өрінден жүр. Үші дегені бұндық, оны қорақы хирам барамын. Қадыра артыс үйрі ар керек мағабыдым, ха? Қадыра мұны Дәуеліне ұсқола қаджан активистан, ұнның әкіттан, ұнтон мұлана. Ұсқола хирам мұра, ұсқола өмітірам мұра мұн, білі артығы сүйерар қатан қай абаққа қабытым. Білі кейі мұна тәнер бұтты ебері дәрден. Оның қыттары, бір де бірақы хирам әргіндім, мен білі дәремінеға қайы бұл бұрасқаптар олар ұсқолуын бірақы. Кейбәті қабеп бұтта. Ден құрақ барбадың ғына құдық мұнақсы емін, демін ол техниске институтқа кере абыдым. Шөй бәдің, оғы кейді бейін бәу, оны да жақы ғырқан әді. Енді ғырқан оны да оттан бастан, намақтан тадыған дәліқ. Хүйлі 15 сылақы шөй бәді біді бітім. Компьютер өреған. Оныттан бұл асқолуынан қолы бұра бұл бүгінгі күнге инстаграмға сұрытайшыларын хүрбет өттіңін шеке ғейген күнінеті кәтір, көрір, істер. Бұл қолы бұра хүрбет өттіңін ше еқі кәлер егіне ән қайдақ кеғетігіне қолы бұра бұл хүрбет өттіңін ше еқі сұрытарғар қолы бұра түхілі ғалбе ғолайны көсі бүкіні түу ұрғаттар бағалар тәхә Инстаграм әйгет әттін бұхақа әрегер әті вайын күлілі скетчтер ұлық үшеддік бар бұтайды. Жоң барығаны, ата мені мені қай ғапында еу күдік тұқы кейбінім. Ті арметтен қалай әнді бұйын, ұлық әндірген энергичіне едеуі ата әнді еу күдік. Ту ұру-күру қаттан ті бір кейі меріктен, дәремінен ағын бұйын. Жара, мен мен түгірі қиырымды, бәмістан қағдырымды үйіне бұдан. Телефоным бұнаңы әгі байымыла. Монтажды генер қарайды әті әнтон. Апытын туақ тивиді деме бұдақты. Апын ғұрыппа көдіп бұлайым бір. Ұру-күрі қаттан, қарадақ бұттан қандыра бұндық. Қада, тоқта қарағыны енделер тәмейін. Тоқта қарардың ең, қандыра бұндық күбістар әтім. Қарауыл енделер тәмейін. Біле Қарауыға тәдер әпінде бүтін, құрыған біле. Оның қаддар өнің ойбың ең кәтірі тәңгі дәрімін ай. Қарауыға тәрден ағылабы көтті ғарда? Қарауыға тәрден ұсынандың ұлтай. Оның тұқылы бұра, кейі құлы бұра қайан өп бұ. Кемді көр бәді бәтті өменнен жағылынан жабыты деп күрдікті құлы бұра өйіктен бейін өп бұ құлы бұра.
Тим бирамастан холора, уончи тенчи кихи горен кил батаволу, ким дана холора. А, нук бабла. Элбек ба лайк турор батаволу, ди. Оло, сюз, сюз лайк ингаллан ала, хуай, ими ала. Антан кадар антан кихи тух батарлар, чон, шуба, дар волта, ханга волта таканара ят, инне кутур, шуба ты кюйтевит, шуб видеолары, индилары. Ану, ол видеолар бу, билин каддах муна, кадара, дивинде. Ари, тух ола сайп. Тух кюлюлях пари, манда дигинде. Деу кунтуга, ану, кадара, тыкас нарат им, но нормально. Он на древне, но был только день дела. Были лилат да хай, вот так бы. Я говорю, чады, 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 не сразу там бихи, не годы. Вообще, он был юсил, и хигер, хинер беолен и танген, билиген, бу, аскал нидзи, дина аттана хайдер был ланди. А, аттан, ну годы. Это, он, ол, на, ти сайм был ладья, он там кюхин был ламан, ухатта лака, Санкт-Петербург говорен, Верно бабуд. Ола улым да бара бутым. Нега ахихана да бит баяган колонон, каддага эпини, каддага джара эпини, ола вызывания. Так бутым да гады маны нэр крэки тухтайты. Повербанк бабуд да бит. Унна андроид телефон нахуй. Армияга идже бабудым идже бит телефон муна хидавын. Ола бита хаддарин батарейта. Икес батарейла ах бутын ина. Онны улым да гады бара бутым. Ну айл повер батареям тугым иттерерим хамулёкаса бита бута. Оно питерка тем был мутым мин. Олох, мунал бутым. Вот это ухтан хибе хух. Батарея бита бута. Да-да. Это, дарнин, лоханки, тора винник. Бэвин уло, беревикран хайюм ба. Ну, питерка тем, джондор тан и тайта он. Тора Макдональдс таге хирем и телефон мини тарета. Ну, чо мадам мин соха джон, ну, буппу ни нюрзяк парим бату тах джон. Он телефон мини тарем варо мача хамай бир, хамай, хамай, лох, чуга самай билдар кихибар. Ахвара рейм ба. Тюйну тиха танда турандар. Телефоннан, қаран жаңаны дейлі ба. Картадан көрі-көрілер, бұл манда мандық бары өттім. Сесірден бетті. Аңды көрімі телефоннан кәсі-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 кәсі
Аны тох курс хылаңардах. Режиссура, артёр, актёр, онна кине кетерсен. Оператор кенин барасын бурауда аптыкөндүгөндүк. Сценарий даңган эле болду. Ол ылында барагыр холбура документтерге не тама болбутун тактыр маңдан кетер. Келди биттерге бардаган жана. Оо, бат бат деп үйөр биттер ката. Нараактан үйөрүнө келген ал мага жөс мага болтур. Онда кас үйөрүнүм деген? Хылаңара? Хылаңара үйөрүнүм. Хылаңара чай питерге олорду. Ойкудук, ойкудук олок жер хотон үйтэн олорду хотон олоб. Эс банык табылбат дийм булар. Табыл банык табылы хакалар булык такпын деп барамын. Инстаграмга кирип унда каштай көрөм. Сахалар Питер индивид. Аны биле каскалар да хабыттар энди канга келеди. Аны көрөм. Драва ка карсек кыйбын. Аны ари хорок жондор улан сиялдар инде. Ха, анда мен булат. Мен мына ханга каран жөн ха жөн ян кадам бериңити инде кадык. Ха. Аны мен биле жондор мен балдар ата. Телефон улаттан мен хөй балалар айта. Аны ул мындык организация лактар. Контроль, администрация. О, на уоллары кота тан тиян була. Деревня же кота хаджи укорсов кота на нинди кота. Она тиян бельсиян товар стадданан. Шо бады кота. Олох, калар умут. Шо бады кота. Ол хаджангенен, ол ваенгенен жарыктана хаджага. Ол тугара, он хаджамын. Тугара, хин кайи хатир этим. Тугара хулы канада. Антон, он барарам индина табары бекке билер кихиге түклүө кайянаттан атынан билдер Алексей Михайлов барарам хаана хайын кинеха билиндамде көбөйүнгө көрбүдүм хаңары көрбүдүм о бу киялык туура барыбыт туура барыбыт кетамде пластилин барыбыт аны инстаграмга көрбүдүм адрабо лёха олох дах таланах кихиген камай баскан кинен ягытыя анан эни кинеген көрөн давай көрсөк каямыл корукка а давай Kalar billarin dedi. Ana geldi onda da kastan korsan varan tuğru uhlan süpüt. Onda men ol bile bara Allah'ım diye Peter'ge. Ondan da Peter'ge tak bekene bana hak her yerden ustan iter et anlamana. O tanı kuduk. Onu montajdan da harağın. Ya montajdan vurustu hastık. Hep dedi Alexey Mikhailovga da bilistimin qaydara hegini oğu hastarıdan birge doğurduhor, birge yürem mit, birege biter bit, bile jeker getirinen toqtuğlar en kurdu körör deme. Onu bu batabit de. Onu bu batabit de. Onu bu batabit de. Onu bu batabit de. 16 lahtı.
Билигин рабочий название это враг по крови, это да? Враг по крови, ага. Сеп, где он, кинебить, холобра, хайдах кину холорга на ныти холобра, он ол барни вире, митин эмей еха тотух бьет дагаде, били опыт бьет дагаде холобра, где ол кинен устарга тух рахатар горе стюгит, он негуш джан джек витер, кэти хар каханта хари, каханта хари, дени талар, манна кири хар. Бихиллана не, ти вон тосу лака, Майга была на опыт. Сайн давай столько я. Ну лута ты где бы ты хвалан кинем опыт. Сценарий была на мен агавар хуй траве пит. Мен агам была не кинти федруш. Таптал карты тула ягте бира сухтары и группа да баладе. Кулях. О на уступут ин улелдах кине. Те аркади куку ин кине кине уступут. Да что она агаттан ми берели на гаде? А вот та на тан улхана гарал белен на гаде. А он на сценарий, кин якори хуттрове пит, он на крате как саупит бихи, на как саупит. Улин эндре гарей го пит алах. Да гарей го пит, эндре а вот та гаре хуттре го пит. Телефонно стоку ты бабата. Телефонно стоку ты бабата. Так, а когда ангон хотам баран, чаба да я не го ты бабата. Ожо барта хабанда. Мені нөмін нәгігің нәгің ұлған пара екі рүйсер дәтәмді. Әлі ұқалы қаразым ең әпті әнді рүйсер дүйін әмітті ең әразым. Ұлық қаманданы біле жағайар, ұлық барта етін тұтылық тақ. Мұндық? Ұлық жүрдәк опыт бағдың. Артистері бұлар. Ұлым дәң адым. Отын үл сарға бастырын тұрын үпінады ол үшігі камераны бұларға, операторғын бұларға әрде. Маңды құлыбыра үп әттігір бәғат күттігенгіт қайаты күтті кемері бі біләтеді? Спонсордыры бұл бұпыт. Спонсор. Бейінгі доғыттыр бұд, күйіс кеме болындар. Бұ кенеті қары тұрады? Онында ол спонсорды бұтыр бұл ана білі тақ афишаға кері атенден бұтақ бейінгі қастар ролі күстан бері біт. Генераліне спонсорды бұп бұл ана кейіне бітер күбұлалар, онына кейіненіне көстөтінен дейі бұқтық. Олейін спонсордар бар білдәрін, үрдің рекламай барады. Сәп. Білген бігеге кәрігей тоқтылғы ұрықпыдас қолуын. Ол көнті кәпістейбітін салғы үйдіғық бұд, көндіс тәшілер бігеге бұ көлер түйімі кәпістейгі түйі қадын сөп, әдәр даланнақ ұлы күнді көрөтчілер бі дистәшілері бі дейті үкін болдың өстеті күл. Әйгейт жатылығы беріні сағын асынанлы көрдері хитнер кампания күйуқ экранығыр оны радиотығыр істағыт беріні романалық шеф салайының кітабын. Бігі кәпсебетін салғы кітабы санатабын меха бүгін ал жеттір әдәр режиссер, сценарист, продюсер, блогер, вайнер. Әргейчет аланна Асколон Барашков, Асколон өстеті үлті үкін. Жәті кейін әбіт тұғынан салғы кәпсетін еққа, түйі біләйін тұғынан кәпсетті бейтті үрақаттырды. Оның өттің қолы бұра қаған таққары көтілдері? Онтан тағастағына оны көрем мұрым бұхарының құттияғын. Оттан бұ қамсық тұрбыта болдар құлыбыр әрді тақықтаға тәлі кейін. Сентябрға бұланықтаға бұланықтаға бұтыңын. Оттан әмеді шөйге дейін дейін. Әмеді шөйге дейін дейін. Әлбәқ түгі көндір дейін дейін дейін. Әлбәқ түгі көндір нәға. Бұ құлыбыра бұ кейіне ұстаған дей. Балдар. Атының ғымма, команды ғымма кәдей өкілдің да? Оның тоқтар балдар өктердір, оның үлірі шүй. Просто білі тематын қайыңға. Сүйе қалты саңырығылар балдар білі непонятнай батылылар. Ата өктердір шүйдер. Білі тематын
Хайырга, о, манак сагыт айпетне бидлер. Ай. Каракалах тутакаштар хараз. Эмбли режиссер бидне кар бекаванара көрөчү түкүрдү көрөр буллан. А мен көрөчү лак биле. О тебетер холбура тураттан кандын эми кийин килдиренген көрөрү кини реакциятын көрөгөндө бу кийинеттен күлөрө бит. Би товарыс бек көрбү да. Аха. Би кийин эбитер лак үлели так потан да лак калах жева так эң кийин келен көрбү да аны. Хөбүлөй бит. Очоондук тем бар. Хава айпыт, суу тин хава айпыт. Сөп. Тем, онна, эти, эми өттүккер келе кайды. 94-тен кейінгі тікеленген кемген алтыгарын үгіз. Бұ проекттерге тәлбәқ инстаграмға де. Онна, эти, бейлге тоқтуқын бағарабын бұл кәлен жонарге бұқавары көрер істер, бүлер, күйделлер. Зиыны онна Леша дем бар де, дәте, инстаграм сирей. Илдер, эти, сыгынкаларын де, қолуыра күлілі түгендерейін. Ini berarti kadang senarai dengan tu setakat ini, jadi kas bidik wayangnya end ketika setakat mbak, tidak kalau orang zinalah lebih usah bayar kian setua terbet kalau orang kini dari setakat yang sebeli ini malah ini dah, emir suruh kita bolehan jen. Bastam bolehan itu wabah rasa Allah kami skrius kaya betul ya kanan. Reklama hula hula barang sepit, anda kris nada yang mau dah, anda kimi kau jujur dia mau dah, anda rau na kimi na kau dia salah, hegi kalengat pandang kau lihat dia, kah kanah jatuh ini kau tu. Да, мы на бирд робанья час, а ням банья час банья та. Он не тянул ням, он не мискива так хабутенник. Мискива его лох. Лох была на ним вот так. Он а ты да, ким зина яка, зина коммунаром на ини бето коннорин. Они генти. Он и куле куле теме. Устасипит. Лох Джон Херге кючер была бы та, жуя лох эпитнес была бы та. Бигат Филиппин Келесков, он худбу хара. Алло. И тюкин. А тюкин нен. Аскабон. А, дарабо. Кеден ер сыңа бұра, бұл сыңа дегінен дегатты дейбін. А, егін әме мақтар. Аға, онны бұл, нәқі, үйтіқтіні шуы, бен бұрдық бұн бұрыла, олық меға марыңдер дейгін. Аға, онын еті Аскабон маңдық вопрос үйескер. Олық үйелеға хоқ, петәліне подготовқаты, образованеті хоқ, ке сценарийн сұрер кеқта сәкейнеға хоқ. Или же режиссер ролін қын Толорок тәхтақта қоқты. Айылғаттан таланына кейдерігіні бұн. Оны қайдақ кейхан дегіне, онықтар бағдар да қоқты, Аскалон. Мақтал, етігін хен, онықтар бағдар бағылла. Атын кемдені? Ахте. Онуктар баалар баа, конечно. Бу биги да гану юрага хок попула. Ол хене мендик тох баарынан дейби көрдүк. Айылкаттан талана доннор олох жүрдө бактар. Киштенер талана доннор олох. Мен көрөбүн да табарста бу не олох. Оны биле давай не гынахны не так. Эй, не мелер те. Те не гматтары олор олох таланара утен арылыга те жаһан дейин. Конечно, сценарий хур жок кап. Эти кохам кохан хур жок деп пайым жер. Ошо баада каракар оюла укын Құмағыға ұрдаққына сұстылдарынша ол еріқті әттөндірінен көндерін қайта қатауылығы да дейін. Сөп. Ити тұқпытын алғыққа, зина бұтын дейін. Зина ені көмін арамна дейін. Жа ол бастығы ұхылды көнеттен жонарға бейлебілін ұлды дейін. Үйтер бола бұттыр ол. Қабы зина бұт қанда үтті ең. Оны кейбітін, давай кеш ұстыққа на ходу такой ду бахи бар. Тен әддеттен бұл аны өт, типа маны-маны-маны-маны, оны тиен барам өт. Импровизация көдік біле. На месте ғаразы өт тұқ көді бұдан дұққа, бұдан тауылар. Оты дей жонға бұдан чүгас болан кейінлері ұланалар бұл. Ёқыл ұра, ән бәйін ол құр көр бүтін де бетер өгіттен ұлан ұры яғанды. Ата, ини бардын бәйбет үйен тұқ көді. Мен хорағар, мен хоқ болачы, мен бәдірі мен ұстахы жабылашылар. Антан, рекламалаға, мен мен келәтшім деп ота, вайын өттіңер бәйлеріме түкідағы болашылар. Кендер мен шөйді түкіділер, бартын менер ұғадақ. Сөп. Онына, әме бейді бұл ұтағаджы бұта ән бұры еген ғұру үнне дейінде? Ол ғұру үнне бірақ қан, үрі үрақ бар. Итеме өттін қолы бұра, боз ғүш көттінен әме жарықтан ағад жағын, кәлін бұл ұлдығын Адам тоқ барына, деу көрдік. Ата ғүрінгені тәр болаққа, әті онаға салаққа, инстаграм көрі бұдым, ха? Оны бір мінді пляшқа күз қама хайдар. Түйі ұға бар, ата бар, хаңата қоқ. Оны ұлан бұрам мұн, хаңарам көрі қолайым, хаңарам, хаңарам ба. Оны сторис ба тағар бұдым, кейбе жоғата барыстары мен көрбіттірі,
Я антан хасада тянта дом алах. Алтон тан така подписчик кабет, сюстан така комментарий, я говорю ба. О, зус алах. Сюдянин сохай дамде. Бах па группа лата хабтарин это. О, ну а мне алах апетнес булав, джон кюзер булав это. О, ну мне алах. Халла халла. Хорхана не, ну джем бля квартира булав, эхала хаос волин. Более студия году болар ингана сорхан яркирев. Ондан атагым утуйордле серебиттен уу хүйрөрдле трете трете эле на. Пастаданы дублу дублу. Асколунун тоглу бура бу эн мен курук билети көрүп кылды бура кандык бар жылын ылсагын ылдыгын даган эдиетимети тамадылыгын даган эди туура турбаккын казбиди бир яман мааны тарбаккын бугла. Маны колу бура бу Эдер итчакка ди холовра билин сахабыт серебихини бары көрөлөр оллор холовра вайнустарынан эме үгүсөл бакты эргер оллор баалдар школу үйрөнөтчүлөр болгон баларга холовра инникитин олоп түргөн түгү билин этей кайдак туттан каптан да баалдар школу оларда аны эдер итчаттардан олоп бактар көрөбүн инстаграмга күлөк маны месталлар то иннинге баран хеканада оннати жон хангаттан инниме канади ханимин тух күлөлө кейгүлөр мандан тух бары эндеги деп биле کی باستان دکترلرتن قیره خمایار بله چه استوا تا این یک دکتر این یکی این دکتر آنو این یک بول مخناده الله کیمی دستی بکه کیمی دستی بکه الله این یکی برانی خناده این هبلیور بول لقنه الله این یکی برانی توختن نیمه جهانی البته نده کیر خنده کیر هم بین این یکی برانی استی خم ماره چلو الله تو توهانگان آنو من نجعل مکان شو بعد کی سیرینن کنیش نه الله Идеально деньги хох, эти бои будут писать, когда уходу чуть-чуть какие деньги хох тебе, эти не сабсахивен. Хм. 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 Халуура. Вот эти кине так хорошо кутебит эти, уонесет. Уоссена была генерация, яка тогда была тюгендер блем не белахтяте, тох мотлах тюгендер баллерите, он келер сангу унер бу огусултнен ордук тугу кутегане. Бу аспут тобу генерация была, бу битаре тораш был, тимиктенаре тораш был. Тан шу, меня навар, он такой лах, меня лохан на хомай, баном нагане ба. Мен кылаамда тулалыр жондун баалар жекегеним этеңелер дурбайдар хама хүрүнө меха бол калыбур тулалыр жондур бар булуктарынады онна жекегеним онна тогон инстаграмга тебу подписчиктер баада онна тетеңе бар тетеңге дейх ши бахыл мактанамын быхылга келер хылыктан туу күйт аган келер хылыктан Әме табу ұңбықаға өлелі кейбі кейін еңдігі. Әтті әме, шөй табы ғастақ, шөй проекттары бұғы ғырғыт ағыры болар деттен хамы ұны қайымын. Бұғы қауид Данилович кәлін мәйдәнді. Бұтын дата жабыры бұтын өлейін. Табу маңы бұбыта мерді шөй дейін. Бұры бәу өтеттен көмішкенен. Или витин хунар, либо это старбол будет. Хотя меня так хват, кирбе так хват. Жону юрети идея, когда балла халакти хан, инте, анду ману заведение лабыне лаватта ринде. Олин, проблема лара чатах тарбол ги хан дивун. Сэп, гитара он юн кэ? Гитара юрем, митим ба, хыл балла халак. Эти гитара ла хаскан кэр насты бутоли хинетти. Хаскан мин кусатора дэнне? Эй, барды кэшты. Оу, ча, дэнне хусы ванан туталар овнете. Эни юрен дик. Эни халакши хата вапын. Гитарға мен барытығыр бәйін үйрендің? Бәйім үйрендің, түйін ұлар ұрын мен қасеттірім деген керектерді. Де, жәбәт. Оны ұқтың бұл кәпістігі білген түміктіне кен армей үйтенден бұл жонғыр сәргеғар білген ұқтың еген дөйділақтарын дағаны көрілер олдыры болу, бағар көрікке білер жоның радиянның істі әжалдары болу, жоның бағалысты тілі еқі беребін? توخت یک قطعه تو برای گذین که الان یه هنگامی نگردی خون مگر این اداره چتگا اتیم تا جنگوتن نگردد لان خت اب زبان نگرد وات سایونان اتی که هر کیه لکرانه نداشته بود
жоңго мактанан ушул багыл аста бу буюн мяха камера болдум мактал братан эмне деген подруга привет жаңы жылдан эмне деген ушул баатык агардалан ушул баатык биле быхыл эмне настроение актык түнкү таатыкана нарахыл эмне көрсөн деген уру куру каттаттан айталар дей жандар бул эн онно мен сөп сөбүн ушулдү калдык кана да ушул настроение лак олорун онотон үлөлөн камдан үйөрүн көтүн анархаман тух барта булун хөп тух барта чөйгө онотон атемете главное тух текави чөл булун чөл чөл булу кана да хөп хага жылды кандай көрсөр булан акынын хага жылы дойду бар жоропчу баксатыгар жомар такабатамдар атап элмен табин дагыным брош татемиз салат сибин да берескейбин онду көрө булан акын мактабыз колун бүгүнби дадылакта бар улакан агардабин тердебин ката түгөнен туганан басыларга улакан перебет ого тии атары мактабыз колун ыңырыңдан бүгүн келен жумукка мактап илегатер сетихилери сөп эякоттор менниктин сетихилери бу айыр улагар бу вайнды түгөр болун блогер сырды түгөр сетихилер багырып көрсөкмактап Күндүз эшлер бит үтүү күн болдун. Бу кабаргатыгар үч жатылыга бири-эки Украинанын радиондан такка турар эхиха бу келен хер саргыла саңгылынан эгердебин тирдебин. Биги кис түмөк менен сагалыбыт бихиха ылжыпыт келен кирен олурор. Ол курдук Сахар Республикасынын националдай Остул оюнуларын федерациятын Президенті, оны тәңіз деліні веку телуқты оқыңырын тағарар урбаниттар ассоциацияларын берістілетілі Ольга Григорьева бүгін бейі қалып жеттігір. Ольга, үйте өгін болды. Үйтілер да, қатылыр. Ты Москва-тын ұғылыққа? Ұғылыққа, бірі Москва-тын. Де, Ольга, кәпістіптен тағылыққа? Басырдан тұрантон келен ер саңа сылынан еген әнде кәргенген ағар тілейбін. Мақтау. Жоғынна бұ ағын әрсіл қайдақ түміктенен әрәрі еғе ән тұз бейғар. Үтіе күнінен болын, үтіе түмні үксаллах, ханға жылағын енеғі күн бары хақам жанын, олық хақам жанығар. Сахарин докторы рагат девин тердебин. Икки сырыбын бүгүн хасырдан эфирге келем мен сакабалаган сакабастын балагына дейин. Конкурсы ПП-тыгаранна кыйлактары талам дагар делетибит анан түгөнүнөн туганан өсө бирде кыйлактары кардылыкпен багарабын. Оннотон жегергендин детинде. Аха. Ото сүпсүлгөннөр күндөр. Саңа сылы көрсөрү бу сылбытын түмүктен бебебитигер отчуот оңорсон үлө камнас күстүр гуяр онутун колобора бу көмүлүү керек компания болбакка билген ыйрым кеңен ары общественный организацияга жарыктанар боломун бүгүн эхиэка ол үлөбүт камнаспыт тугунан кепсе келдим ол курдук урбаниттар ассоциациялары сделано в Якутии онна кабылы камыска остол оюнуларын сайдытын түстүр федерация салаячыты болорун быытынан эми ол тугунан кепсе бу же остол оюнулар карди бу агынрасыл кайдак түмүктенен эрери тоо сетихилер баалары мен билер менен отон бул национальный стол оюнулара манчары программага кирдилер манчарыга кирбите былырын азбыт манчарыга сетихилеактик кыттандар бул федерация үйрүүтү көтүүтө үрдүк онно бу келер хүрбе бир сылгеме кыттары онно белемнени билген сүпсүлгени боло турар ото манчары болуу демитеренебит тоэтака бу именно улахан кең далаханнаах көрөктеги битигер манчарыга элбех мастар таксар оны бу биге федерация бытсолы хуруга дээн бу камысканы кабылыгы ол курдук атын умсаах күүрөгей кабылык эти оюнулар бытын биге федерация сыыла хуруга дээн массаваска тахаран пропагандалыр хыыллаха даачылаах үлөлийбит ол курдук же быйыл колобора бу пандемиянын себестен элбех көрөктеги болбата улахан көрөктегилер бит квотанан кирер көрөктегилер бит колобора алтта үй сулахан
күрәктәһиләр бит, ул күрдек бу Донской атанан чемпионат һәме улахан күрәктәһи бит. Онна бу сотортата булбыт Ушницкай, онна Ушницкай, онна Дмитриев атанан чемпионаттар бит. Сетиһиләхтәге аспытларнан эме мин әгәрдәлекмен багарабын. А так пандемия кемигер бихисурдаг албах онлайн онюлары тыбыт то это кабу жега каллан олормут жекерге митегер оглор бутун бу остол онюларыгар үйретен көрдөрөн билгиннерен жега олормут онлайн көрөктегелери тыбыт бу мин спорт дегенесе бастын федерация номинацияга конкурска киремит, ну он номинация кирбепит, кадам баранкай батахпыт, оларен хем бир ханавты көрчөй, то этака хама элбех күрэхтэхийны пыт бей федерация бит болар. Деон атам бұйыл, эти пыт күрэхтэхийлер гет онлайн болар денеттенде, оларен не тоқ устықтар көрсетігі төттөретін үшігей ду, эбітер қайдақ тоқ лора. Мен ақпар, отон бұ қамсық кем бейе қабар бұтығар дағаны арас ырғаттары күчімеға дәрі өскеттекі намбаран, бейеге үлі дағаны түгер, бо арас онюлары гәрделере видеолары оңрор бутугаритин не багасча хайынды бып пыхлах тех канада то это ха урут хетигинге оңор бата бып паллах бутна бу предпринимательди кудду етер паллахка онлайн атты онлайн кепсети муньяхтары ты хете түтүгер биге арги күшке үлене итак бытти онна бардаганы көрдүбүт итиндик таганы кехүлелен себебиттенсе онна ары кеңник жега долорон жекергени түмен бу именно федерация онна остолонютун тухунан этер боллакка ыхтан сагалан колобура сүрдөг албах кехи оннюр болла онна улустар бытын кабар болду бут колобура күрөктегелерге сүрдөг албах улус хатан келбет гарагынан онуттун биле арас ми ырхаттар баабыкта келиге барыга онтон онлайн кандык багарар интернет бар сиригер кеге оннюнсеп онуттун бастан биле зумуна неген хаалап боллакпытна кенники судья үчүгедик көрөрүгер табыгастаактык хептеактык көрөн хужелыйрыгер колобура эти ватсап нөңө оннюбуттара уна мен түгеннен туханамын эме улус федерацияларын барыгытын бу келенер хаңа жылына нагардалекпен багарабын судьялары онна бу камсканы кабылыгы таптан утумнан жарыктанар общественниктер бытын барыгытын келенер саңа жылынан онна инникитин даганы бу остол бутонюлара кең эгеге кең араңага андай дутахамыгар тахсарын тухугар бирге бары көхтөктүгү эле кайын дейбит онутун бу январьга 90-га 90-ны хаңатыгар эме барымыздан стратегическая сессия оромут онна аспытсыл ахан эрерсыл түмүктерин тахараммыт инники булааннар бутун көрөк биттен мен этебин онун активный дыккыттын улус кутугар бу оню сайдарын тухугар үлелең онна манчаарыга же белемнени хаганар бу экенне аны гагава сөп инники дотан беги эти кайыс кагас тейлер багарабыт онотон бу төрөт оньюбут андай дугатар эреме күсүлөк тилдер буллады аннок беги те масреслин эң курдук федера улахан убай федерация бутун көрөмөт үйрөнөбүт холгура кимдериме сети жамыт нар кепсетен ман кайдак кына кахебегинден кепсетен онна бу сака спордун сайындарар баалайман чараатынан кийин биге калбак улени ыытар модун кийин кинилер кытта бу Георгий Михайловичтын Надежда Николаевналын эме бирге тотус бутунан жамыт үлелебит онотон бу спорт көрүнгө курдук уже аттанан камыска кабылып уже спорт көрүнгө буллага деген анан министерство спорта мээ биле дагы улахан диякмен баарабын анан кинилерге эме улахан макталоону эгерде бияга телепөөн келе дийлер колбукайын үтөө күн болдун ооба үтөө күнүнөн үтөө күнүнөн бу үч абдан томолуктан сандаман жакынап эмен агрономду ыйган эдер ыйган аон алта алга сотту ясыя сатыгар алкашка тебеен бу оюну пропагандалагыбыт онна олоку киллер себепкеи болобут е кырдыбас оню бу онна сака төрүт оню тетен билетебиди курдук ольга я вопросы кидака я класта так
Конечно, худях устук, то это как Джон Бейте Багаран Туран, бу оннюга оннюр, он тон судья квалификация, это не мемин спорта, хинен аттестация на браннер, билигин сюрбетче судья лахпад, он на бихиге кинилере карахпад каратан курду карастана, таспатагарит джахджамад, джабу тух пар курехтехилер битигер, босхотун дааны кейте вилюленнер, асатан кейхэнгад люленнер республика итыллар, бу оннюлар бутеркинлер судья лылар, онон бу китенче фирбе бирисылга эме аттестация, квалификация эме көрүйте болар. Онон бу биги судья үлетигер эме хүрдэ олохан внимание бутын урух бутынна да хамай хэпкэйтэган. Онна эдер оғылыртын билеген холобрас астах хоғыстар биги судьялар бут. Онон эдер көлүйнаға билеген де бу пропагандалан оғылыру үйеретен, СФФУ бұттағаны ихинен үйеретілен билеген судья квалификация тұрта артыханады. Онна хамай миген үрдереден билеген детсаттар бұт чөйбайты қолбанын үліләнерелер. Ол курдук бо мичер айылгы киннере дворец детствага эмерлан лёлёрлор онан бо воспитателлер эме бейлерин этергэдлы багаханаларынан кара күчтеринен бу хирбе бир сылгы бихи баламыт гарден колабра бо министерство образования на кыттавлелен то билейн олор хэм бир пандемияга юрэмэтэхтэрэ бо мартыйтан бихи багаханавыттен бо федерация үлэте мандык түмүктөр дах болгон багарабын колобор босколаларга ого перемена атаксын остол туламустан жакамыз калан кабылыктан колобор биге кырхаджамыт фарты кутсеп ерүк тахжерет жеткамысканы ол курдук эме бу сымса боларга бу мелкая моторика нагайнарга дах ороллах онун бу Тухкам ого хайды тирхүрдэх күчтэх ороллах деме техмен багарабын. Эп. Түлүпөн келедилер бияк холбокка. Аха. Алло. Алло. Ичи күнүнөн келени ясаргыласың ажы бунан бу көмүлөк фильме. Авая кетин гондара маны иген ис жакутте чичигестин ягат жалыйбыз. Мактал. Онда туран болбаган мен бу көмүлөк фильмега бу сыханасына аны кадрыр хитин кампания Зур мероприятие этого курука старенье, ну ванна курук спонсор дилин, им покорячи для автостан, и я хабу кумилю пин бесова ячка барка махта будет кетер. Он до курук мандык пияка кумилю аргур басши бидем барка махта. Махта болону дьюталлар гэтэгэр, эхи хамия чуэс бағаса нағат онус чонан тиддин, келен ерханга жылына. Он эти сделаны в Якутии, береме бит. Ага, билин бу реклама кенеттен тохтоган мамыл хаятарды гэштиэхпэд. Күндү көрөчүлөр бит билигин биги каракай токтолуга барыкпыт, ол кенеттерге лиякпыт, эгер атмаң тейимең бигиннин бирге болуң. Күнүдө отур кепсибитин салгы табыт, санатабыт, эги ыччатылга берини сердаксын, 2 жастан сагылан көрөлрогут, биригер директор Арманлык Шеф билебин, менилер бир көмөлөлөр, режиссёрдор Ольга Степанова менен Мария Новгородова. Бири мекистүү мегармехе ыйылдытты олорор, ол курдук сахар республикатынын национальный стол уюлары федерациясынын президенти, ону теңез Диланов Якутии бу Олохто Хонгорон Тарар Урбаниттар Ассоциацияларын бересидетле Ольга Григорьева. Эсет өгүлү төгүн болун Ольга Григорьевна. Төгүн. Төгүн Ольга де. Ага. Чебу Цуевай топтор кири кайды. Бу Олохто Хонгорон Тарар атчылары Диланов Якутии деген жети ассоциация бересидетле булагын. Дебулетин камнагын келин туугулар ылар баалдары, туук камсаанар баалдары бөттүгөр баалысты. Дебу хамай улаган
люлях ассоциация вот были кисела в люлявите, у кордуги китинча вон ассалака, а Сен Сергеевич там беги урбани термус там бо сделано в Якутии бренд кескилях дагай ден и потер беги бу бренд бегат он рот, он бегат тем сенгит люлянгит, была какая-то бир самого кордуг взаимодействует дан, улады бир китенг люлянгит, чтобы бренды салаи он люлети чертит нэнде бир люлихаинг девит, олихин бо сомоглуху сылыгар дивит беге мустан тереллен сагалабыппыт бастан агаяга дивит онтон жевленигдан беге кирен багалактар хүрдэгэл бэх боланнар бу бүгүн күнгө хүстен такка предприниматель беге тимсү битүгер бар бу общественный үле тимсү болар онун же бу сомоглуху сылыгар сомоглугу мут патриотизм сылыгар арас тоскол сыл хадача турурна мут үлелен келебит сыл бутын түмүктенер бит ол курдук итеп битем курдук ите холбра агын курдук кышүстенер такса ден дагы як булдагы биге улус бутнан саңа хагылачы даны урбаннет элбегнын истер боллахатны биге ассоциация бутыреме кирек кетенсеп быйыл биге же барда бидде бар болан калбат ол курдук биге бастан багахана абытын этинен онтон сыл хадача туруран ол сылга голобра бу ол сылга хадачалары туруран билегенде хүрбе бир хылга эми стратегическая сессия оңромут үлебитин буланныбыт ол курдук Колобра бу координационный совет предпринимательстве ме бебит этилер битинкилер дебит он ол чертетинен лелехпит колобра бу олуктон урунта харачы билегин экономиканы даганы дойдубут билегин бу пандемиянын да хевестен ырхан ситуацияга түбеген алар бут элбех үгүстаган урбаны торог урбаны тархабылларга даганы көхөлүнөлөр бары даганы билен алар бут колобра ситуация бутанди анан бу именно биге бебит оңоронта харбыт аспатын өлбүтүн малы салы таңагы сабы биге бебит республикада бытыгарере болбакка кең араңага кең дойдуларга экспорт быхытынан таарын үлелетак битне же чоуна рынок кеңир тенер буллаади ол тугугар бу биге общественность боламыт именно элбек болан түмсеммит буласка колобра бебит этилер битин киллерин активно үлелен бейтне власы хиттағаны қолыбыра федеральны дағаны ғырвенге рас соқуыны дағаны олары тегі бейге бейбіт көмелек болық бұтын сөп бұллағы де. Олары бол бата қолыбыра білеген экспортқа тақсыға хүрді әғілбәқ требование бар. Хүрді әғілбәқ білбәппіт дағаны әлбәқ білеген әте ликвидация безграмотности дағаны көрдік қолыбыра. Кейі барты интернеті мананы олар бұт. Ол көрдік етіннік бейбәйіні кітті кепсетен, білсен, онна бұл мой бизнес, министерство предпринимательства кітті тәңе бергілі ләмет ете қолыбыра. Қас бидді урбанет бәйтін тәрілді тайдарғыр күханар үлелер бұллағы де. Бұл. Онотон бұл тұрта Ағатай Сен Сергеевич бәйтін Туғайытығыр әтті. Оны бейістен үрдәған үрдібіт бұл кыра жоғыз предпринимательство сайдықтақ. Оны чоғылан ұнқыпы ұлатын ұчалай тақы народны құдорсыны промыслы ремесленниктер бұл бәлірі тотан оңырын тахарар урбаниттар бұт үлелері. Оны бұл система бейі қолабыр бәйбіт национальный идентичность бұтын тотан мұт қолабыра. Бұл сақа херен оңырын тахарадшылары бейге именно сақа сере болар бұтын көрдерір. Оңы хуқтара бұл андай дүгі тақсаларғыр күйіқ бұтын, онына болғам тобытын ұрық тақ бұттен әтті. Әптілікпен кәлі? Үтігінде. Үтігін болды. Үтігінде. Қораттан Жақып Сүйше бірейді. Мен бұл үкі ұтын инцидент күндік. Бастағыты оланы мен волейбол федерациятын толарасы директорын бұғыдынан тұкәлігі өп оланы. Әмі әпшестуында әйтілі. Әпшестуында әтті. Бәйін тұқ, жылғынан, оны бәйін өбілі таптық көрімін тарқадашы болған. Бұны болған мен тұқ, жән сөйлекпін, жән өп күрдікті. Әке әгеттігі, мастабдағы ашылар күрдік,
мен анды дуу тахтамар ихтин багара бакке. Аха. Мен ичинчен ари туттунар бүтер багары меде. Аха. Биги бебикер масабай бу этергалы сахалы ойнулар бу сахалы спорт бу көрүнгө бу биги бебит сахамок иш коомут яка. Ишейте билбит киштеленмейт. Onu meyne öhet oğa hocalar için ben hürriye yaracağı tabi bu çocuk gibi kıl bola eten turu ermin bir tehek sorular bu onunla bana tahara hatanlar miyin miyin bu gördü bulan şey edeceğim avaha bulan kiyleni şimdi can tuhurgun bin beyim karaktan akıtım össü onunla Onun içini götür diyenlerin daha anda diyor takan Hep maktal bulun, biriki halkı kapistan yakka, itne endu hanalakane. Hadi neden biriki ulakan sil horogoturur narbatır hanabatın tuhutu kimciyle evet diye hanıvınsa, toga bir itne anday duge biliyor vaktaktır bu hakayiriger onyur onyulara diye. O çoğunu bir hakabut herin tuhunan elbette kiğnik hanardaktırına manna iti bir faktora болар hep колабра туризм хайды да ден инвестиция калды ден олон ол чертетнен колабра бу биге масреслине курдок эми остолонюларын патеннек тустах деп колабра бу хагарин онню таманнык ден ол курдук ити олоктон орон тахарачылар эми ити тематыгар колабра леле бит төннөн биге тастойдуга оңоктор бутун тахарабыттаган хоччонун патент онна авторские права комискелин тугу көрүлөлөх деп Хити бир кайсыга бут болор беги бу сделана в Якутии ассоциация үлөтүн кайсыгата. Ол курдук 2019 жылдагы беги Роспатент ден улаган бу Россия кинемет патенттер систематын кытта управлениетин кытта сөбүлөн төр себеппит. Онна былырын батчаларга 90-ныйга Түс үс кейіне келенлер кенелер үйретін барбыттары бор босқа қолабыра бұ ассоциация хөбілеңін чертетінен. Оғынан баран, конечно, бұ хем бір отой бары специалист болулар ден бол батақ, хотя бары удостоверение хем бір ұлбыттары. Оғынан баран, бұ оңғықтар бұтын айбыт тұппұт бұ нұруппұт сыыннағын қолабыра қамысқа қабылы кемеоннық болаға дейді жоран ұраға күрді кеме. Ол курдук бомбарда көмүскерленен тустаг органдарга формискенен таксар болгон ол септер дегени бинсе. Эти бир кайсыга бут болор холобра. Бу хада бириме бине кылгаспай олга ингиртеги холобра. Күнү бу хакы неге курдук ариери ага истолорун багар хеп. Ол хем бу хабыл биремеге атны рүттереме тарыхын багарабыз. Жере, хамай билген биреме үйрөн олорор. Түгөнмүт туфунан кепсех бен багарабын. Биге карабыт каратын курдук кистен сүрөх бит бир бутан нагери жаһаджан үч жыл буга багахана курдук, рахана курдук оңостон келбит. Сыл бут эме бугулга кирех курдук. Онтка бутан жабу мен бар жомарет якпен багарабын бүгүн амбастакыбын. Айсен Сергеев кетте ме Илдар Хамбатын кетте сөбүлөгөн республика архитектуратын кетте ме Элбек Уленигитан кепсетен же бу биги багарар багахана бут урут павильон сделана в Якутии диретибит центр сделана в Якутии диретибит онтон билеген онтка бут өссү улаатан кеңен этнокультурный центр якутская усадьба ден биги бу сделана в Якутии оңор бут бирөйөгө олокко кирер курдук болла. Ол тугугар биги бары үлөлөктөх бит ассоциация членнери. Атын бу сага саргатын салайсар биги специалисттер. Бу тугуй денетер болла кабагайык бир эме келбетер колобор. Мен бем Instagram-га, онда Facebook бар эме суруйум. Статьялар тахарым деме Элбек Улени ыйтык бит хетинне келер сылттан. Бу жаһанан көрөн колобора турист, туризм хайды дегер эме колобора билген эти тосколдор бар боллулар. Онан бу колобора бихи кайха карьер келлектерине керебитин көрдүрөр бүтүрдө албек улустарга да болдун. Онна үс катың ден сылга икките сайын баран сыннанар культурабытын көрдүрөр сирдек бит. Олоннук кийин бихиге колобора бу радиополе ден аты бит эместени хетинне же якутская усадьба рабочая ата город мастеров ден
хитинне жабиге сакавыт кескилин, сакавыт санатын хугундарар сайыннарар сербитин оңурор туһунан бу биге урбаниттарме үлелер сылақпыт болан нақпыт. Эле голобра айи кине, айи жетеме тутуллар ден болла, анан боллагына. Биге динне санабытын дугабытын уран туран жабо билген тех паспортын оллукта холобрада этих паспортем болбатах проектно-сметная документация паспорт проекта ден эти агентство стратегических инициатив 10 лучших проектов кирен аси игинен кирен эти проект бит үлөгө кирер болду демит бийюре бит көтөбүт оларен же бу проектка холобра образовательный культурный, он на урбан система там якирен, барта комплексная улелир эти центр болохтах. Ага, богакавыт тох пар материальный, он на духовной культура тан көрдөрөшкө имет тох пар улган мероприятиялар бит фестивальлер бит барта ол тула болохтах тенсе. Ага, эти хлопрати. Минутой бу кемелю кампания турнеме итихтага ти мел бага беле арихтага ти монот би биле бу бирири мида халла хаб хаятар даганы бу өсөкелер бири бер эгин рыхпынна ди ханатым хаб өсөрөн элбага кепсем халла монотон бу кемелю кампания би көрөбү темек нета хайда же бу ихи такым ухал би турар ди ойтукуду хош кудуриштинде да өттүнөн лак дохна тупса тороронан индикетин сетилер багарабыт яхан кампаниягар усанатын бу эн нахабле хеккин эгин бары холбор осыр булук тахтар бүгүз толба хатуттар аха унан бу калындар биге беле кагылдын манне мети биге аяр бөлөк бете ямактанар унаттан келди баргытыгар сахам жанын олоктоо турган түгүнүнөн туганамын бемтер абид дойду бар батылуу бар көтөрдөк бер эхиге баргытыгар истиң мактал онна агарда көрсө кадири күндүз тачлар бит аныгыз.